Igikorane cyo kuzirikana iragi ry'umuhizi Petero Nkurunziza cyatunganijwe n'umugambwe Cndd-Fdd mu ntara yagutse ya Butanyerera. Ico gikorane kikaba cyatunganijwe ku civugo urugamba rurahindura isura ariko ntiruhera, twamana umwete wo kwegera Imana no gukora ibyiza nka sogokuru wacu Petero Nkurunziza, niyo tuzoshika ku mbona kazoza Uburundi bwifashe mu mwaka wa 2040 buteye imbere mu mwaka wa 2060. Ijambo ry'urufatiro rw'ico gikorane rigira riti: nagwanye intambara nziza, narangije urugendo, nazigamye ukwizera. Umunyamabanga w'umugambwe Cndd-Fdd mu ntara ya Butanyerera mu ijambo y'ikaze yamenyesheje ko bazirikana iragi basigiwe na nyakwigendera Petero Nkurunziza kuko yari umuhizi mu iterambere, ko bagiye kubandanya ibikorwa yabasigiye. Uwatanze inyigisho z'uwo munsi yashimikiye kurwana intambara nziza mu buzima nk'uko nyakwigendera Petero Nkurunziza yayigwanye. Ico gikorane kikaba cari catewe iteka n'umukuru w'inama nshingamateka Gélase Daniel Ndabirabe, aho yashinze intahe ku buzima babanye n'umuhisi Petero Nkurunziza. Intahe nshikirije kandi n'ubwa mbere nzoba ndabivuze, kubw'umubiri ntituri kumwe, ariko kubw'umutima, kubw'ubugingo, kubwa roho yiwe turi kumwe. Kandi umwe wese arafise uko avyiyumvamwo. Nkanje ku giti canje bwite ndamubona mu mpande zitatu. Uruhande rwa mbere ndamubona ku ruhande rujanye n'ivy'Imana. Ku ruhande rwa kabiri ndamubona mu bijanye na politike, nivyo twarabanye igihe atari gito. Kandi nararonse umwanya wuko dushobora no kubana turi babiri, tukaganira iminsi myinshi. Ico rero notangira kuvuga namuboneye ko ubwa mbere na mbere novuga ko nyakwigendera sogokuru wacu kuri jewe yarambereye nk'umuvyeyi. Iyo tuvuze umuvyeyi mu vy'Imana, twaramaze igihe atari gito tuza tuganira ibintu vy'Imana, ibintu vyo gusenga. Ariko jewe nobemerera yuko ariwe, novuga yuko ariwe yamfunguye mu mutwe, amfungura mu bwonko no mu mutima, kugira ngo numve ko gusenga ndabikeneye kandi avyiyumvamwo. Kuri urwo ruhande hari ikintu ca mbere twabanje turaganira cane, ikintu kijanye n'amadini n'ugusenga. Twarumvika turaganira kugira aho dushika ku kintu kimwe, ko gusenga biri mu mutima w'umuntu vyihariye, niko umuntu yobivuga, vyo kuvugana n'Imana yawe. Gusenga rero ntibitegereza guca mu idini. Gusenga nico kiganiro wewe ugirana n'Imana yawe. Imana yawe nayo iri mu mutima. Ica kabiri nuko nyakwigendera sogokuru yaratwigishije gusenga turi benshi, kandi ivyo navyo gusenga nivyo vyatumye n'urugamba twari turimwo igihe twari gusa n'urwananiranye niho rwafungutse. Noneho twese twiga noneho gushikiriza urugamba rwacu tushikiriza Imana. Imana yakoze ibitangaza. Kandi guhera ico gihe Imana twaciye tuyiha ikibanza ca mbere mu mategeko yacu yatugenga. Kandi kuva ico gihe
urugamba rwaciye rugenda neza cyane. Icya gatatu no muvuga ko nuko na abasenzi bagiye baza muri kino gihugu batubwiye ati mwebwe abarundi mwaragize Imana kubera ko mufise umukuru w'igihugu asenga, ati n'umutambukanyi wiwe nawe agasenga. None baza kutubwira ati umukuru wanyu w'igihugu Petero Nkurunziza ati yarashoboye gushira ku bitugu Uburundi n'abarundi, ati arabidugana gushika imbere y'Imana. Mu 2018 igihe twariko turahindura ibwirizwa shingiro, hariho akantu ijambo yashizemwo mwibwirizwa shingiro. Iryo jambo yashizemwo twebwe ntitwamenye ivyo ari vyo, twabona ari ibintu bisanzwe. Niko nyuma kagiye gutuma Uburundi bwongera kubaho, Uburundi buguma ari Uburundi. Iyako kajambo katajamwo, igihe Imana imuhamagariye, Uburundi bwaca busambuka, kuko nta leta yari kujaho, nta n'umukuru w'igihugu yari kujaho. Abamenyereye kuraba mwibwirizwa shingiro, ako kantu murazokaraba muzokamenya. Kara kantu kavuga aho inama nshingamateka, aho umukuru w'igihugu ashobora kurahirira. Uno munsi ariko aranyumva, turamukengurukiye cyane kuko yarakoze ibitangaje. Abarundi bazabandanye bamwibuka, abazovuka n'abazovuka bazabandanye bamwibuka. Imana nayo izobandanye imuha uburuhukiro bwiza. Ico gikorane kikazomara iminsi 3 aho kiriko kibera mu gisagara ca Ngozi ku kibuga citiriwe agasaka ka Runyonga, kikaba citabiriwe n'umutambukanyi waho zarongoye Uburundi nyakwigendera Petero Nkurunziza, umuhuza w'abarundi hamwe n'izindi ndongozi zisanzwe zivuka mu ntara ya Butanyerera.